Khai le TDM Football News pan ci leuleu ni. Bawlung thu i gen ma in ah channel subscribe a pia nai lo ten hehpihna tawh subscribe hong na piaksak un la, i video bawl bangbang nuamtakin a ki-et theih nadingin ah a gei a bell lim pen zong teng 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 ci la na meksak un la, tua khit ciang i video bawlte zong like hong piaksak un cih tua hong gen masa nuam ing ei. Tuni gen ding pen a sawt lo a August kha 21 ni ang kipan ding Premier League 2026-27 i a position zayate pen thut khin ta a, tua sungah tuni gen ding pen position khatna hi. August kha 21, 22, 23, 24 a kisui ding tua thu tawm khat gen to ni. Ina masa pen ina August kha 21 a pen ninga ni zan hi ding a, tua lai mun a Arsenal le Coventry City tua teng kisui ding ina, Arsenal pen nungkum a champion, Coventry City ahi le tukum a Premier League ang kah thak hi ina, a ni piau zong lampak maw le khat ding hial in cin hmuhnop mahmah ding hi. Ina Arteta ina champion cih suan bangzah ciang nei lai a, tua transfer sungah zong mi thak bangzah lei zo lai cih amau i cih suan et cing nading ina a hoih mahmah ding hi cih. Tua khit ciang ina August kha 22 ni ahi le pen Hull City le Manchester United. Hull City zong Premier League ang kah thak, Manchester United zong Michael Carrick tawh yati thak khat a kipan siset ta ding hi poi zong Michael Carrick ina Man U bangzah ciang a bawl pha puah pha cih tua kimu thei ding hi. Tua khit ciang ina Everton le Crystal Palace cihte khawng hi ding ina, tua khit ciang ina Ipswich Town i Premier League kah thak tua le Sunderland hi ding, tua khit ciang Nottingham Forest le Leeds United, tua khit ciang Brentford le Tottenham Hotspur hi zong muhnop mahmah ding, amau London derby hi ina, Tottenham Hotspur zong a nipia thak pan a a sa tama zong tu ciangciang thum le li bang lei khin ahih manin ang muhnop to mahmah ding, mi bangzah lei lai ding, sapa ina tukum sung nungkum a cih suan bang hi nawn lo a, tukum a cih suan hoih mahmah bangzah ciang nei ding cih tua zong et cing nading ina hi poi zong muhnop mahmah ding hi. Tua khit ciang ina August kha 23 ahi le nipi ni ang hing pai to le pen ua le kuang hing masa ding hiam cih le August kha 23 a pen Brighton le Aston Villa hi ding in, tua khit ciang ina Manchester City le Bournemouth hi ding, hi zong muhnop mahmah ding maw. Bournemouth zong nipia thak, Manchester City zong nipia thak, muhnop mahmah ding. Amau zong a beisa hun khawng zong Pep Guardiola om lai khawng zong kimuhnop mahmah maw. Tua khit ciang ina Newcastle United le Liverpool hong hi ding, hi poi zong muhnop mahmah ding, bang hiam cih le Liverpool pen nipia thak hong hi ding a, nipia thak pan Liverpool bangzah ciang a kiginpih, bangzah ciang a puah pha cih tua muhnop mahmah ding. Tua khit ciang Newcastle zong ka sa tama hoih pawlkhat zuak uh ahih manin amau a beisa hun lai dan ina hoih zo lai ding maw, amau mi thak zong lei ding maw cih tua tungtawn ina hi poi zong lunglut huai mahmah. Tua khit ciang ina August kha 24 ni a pen nipi khuavak ni a poi khat a cian lai ahi Fulham le Chelsea, amau zong London derby muhnop mahmah ding hi ci. Fulham nipia pa zong thuat khia ta, tua ciang Chelsea nipia zong a thak Xabi Alonso tawh hi ding ina, Chelsea nipia Xabi Alonso in zong Chelsea bangzah puah pha. Chelsea zong tukum Champions League a lut lo hang, a lut lo manin a ni ka sa tama hoih pawlkhat zong taikhia ahih manin Chelsea a hoih zo lai ding hiam, Xabi Alonso ina bangzah ciang a Chelsea hoihsak zo lai ding hiam cih tua lunglut huai mahmah ding hi. Ina 2026-27 Premier League season kipat nading a position khatna a tin ci Arsenal le Coventry City, tua khit ciang Hull City le Manchester United, tua khit ciang ina Manchester City le Bournemouth cih khawng, tua khit ciang ina Brentford le Spurs, Newcastle le Liverpool, tua khit ciang Fulham le Chelsea cihte hong hi toto ding a, tua transfer window sungah a tin cite in mi zong lei ziahziah ta ahih manin a, Premier League pen a beisa kum sangin zong hong muhnop to zaw ding. Tua khit ciang ina hi a tin ci sung pan bang hi leh Arsenal ah Arteta lo sia, Man U zong Carrick a thak mah cih thei, tua khit ciang Manchester City zong a thak sitset, tua khit ciang Chelsea zong a thak sitset, tua khit ciang Liverpool zong a thak sitset, Spurs zong a thak sitset mah cih theih hi inah, nipia thak vive tawh hi ding ahih manin tukum 2026-27 Premier League pen a beisa kum sanga muhnop zaw mahmah thamtham lai ding hi cih tua tawh tuni i thu a khop hi ni. Lungdam ei le.